Її називають однією з найвидатніших археологічних знахідок ХХ століття. Колекціонери оцінюють прикрасу в сотні мільйонів доларів. А провідні вчені світу і досі не можуть розгадати всіх її таємниць. Onı 20 asırnıñ eñ atiqiyat tapılma kibi adlandıralar. Toplayıcılar güzellikni 100 million dollarğa qıymet keseler. Dünya alimleri ise ale daa episi sırlarını añlap olamaylar. Uspenskiy Peçerskaya lavrası. Mında er bir tuğla, er bir taş ve freska öz 1000 yıllıq tarihni nefes alalar. UNESCO dünya mirasınıñ obyekti lavranıñ taqdirine çıqqanını dayana bilmey. Bolşevikler ve natsistler bu pravoslavyanıñ merkezini adamlarnıñ hatırından silmege tırışa ediler. Amma o ale daa Dnepronıñ yamaçında turıp, dindaşlarını ve yabancılarnı qabul etmege azır. Ukraina tarihiy qıymetli şeylerniñ müzeyi. Evelden mında tınç edi. Mutlaqiyetli tasarrufu ve şimdi pişirgen ötmekniñ qoqusı. Bugün binanı zapt ettiler. Müteşem quyu mahsulatlar ve yabancılarnıñ ğamı. Er bir ilvan ayrı ikâyeni istey. Amma müzeyniñ yıldızı altın skitli pektoraldir. 958 ayarnıñ temiz altınıñ 1150 grammı, 36 santimetr çapta, ay şekilli gerdanlıqqa yaqınca bir-birinden ayrı olğan 100 aleti. Bir biñ-biñden ziyade aylandırğan dört qalıp, boş borunen turnike şekilinde ayrı olğan üç qat. Töküm karbonlik oyup. Ve o pektoralni yaratuv içün bütün qullanılğan tehnikalar degil. Böyle şeyni zemaneviy quyumcılar bile tekrarlamağa bilmeyler. O skitli tsarge ait olğan edi, adiy kömürcige keçken. Bu quyum şah eserniñ müellifi kim edi? Pektoralge nasıl gizli manasını qoyğan ve onı tapqanlarnıñ taqdirini nasıl deñiştirdi? Ukrain çöller özünde çoq efsanelerni ve sınlarnı ve sırlarnı saqlaylar. Olarnıñ birisi Skitli obası. Bizni mında 2000 yıl ziyade olğan vaqialarnen topraqnıñ tonası ayırıla. Bu ukrain piramidalar farslardan ğalebe qazanğan halqnıñ soñ sığınağı olğanlar. 60 senelerniñ soñunda metallurg kombinatlarınıñ tezkeregi ukrain türbeleriniñ tınçını bozdı. 100 türbesini yoq etüv telüke körsetile edi. Olarnıñ arasında Tovsta Mogila da. Почали її вже руйнувати місцеві господарники, то на Onı endi yerli saipleri bozmağa başladılar. Topraqnı çeçek taqırlarğa alıp ketmege istey ediler ve daa meseleler bar edi. Onıñ içün tez qazmalar lâzim edi. Yüksekte 8,5 metr, 70 metr çapta. Bu topraqlı vilâyetniñ qazması içün aqça ve ağır tehnika kerek edi. Ne de birincisi, ne de ekincisi arheologik institutında olmadı. Mütehassıslar yetmegenini kibi. Episi belli arheologikler endi çoqtan başqa yerlerde çalışa ediler. Qazmalarnıñ yetekçi olmaq içün adam tapıp olamağan. Marganets kombinatınıñ direktorı Grigoriy Sereda olmasa, öyle de oba ğayıp olur edi. Sereda kerekli tehnikağa aqça bere. Onıñ yardımınen de ekspeditsiyanıñ başını Boris Mazalevskiyni eteler. Mazalevskiy bir yerge yazılmağan edi, çünki o personalğa kirmegen edi. Ve bu obağa ketmege onıñ qısmeti çıqqan. Em de olar Seredanen dostlar ediler ve söz berdiler ki, kerçekten de başlanmağa kerek, yoqsa asılıda bu obanı yoq eterler. O meni baştan çetten çıqardılar ve yanından mezarına kelip çıqtılar. Yanında mezarı bu çariçenen türbesi edi, o qadınnıñ mezarı edi. Yanında ise balanıñ. Ondan ğayrı, anda uzaruv adamlar bar ediler. Üç keniş altın bilezlik, 11 yüzük ve yarım kilolıq grivna. Bu şeyler çariçeni başqa dünyağa uzğara ediler. Onıñ urbaları ve ayaqqapları altın qatlarnen nağışlanğan ediler. Hayırlı başlanğıçı pek güzel devamını vade ete edi. Lâkin baht duyğusı tek qasevetnen deñişe. Arheologlar qırsız izini tapalar. Qırsız izi obanıñ merkezine ketire edi, yani merkezge. Anda obanıñ qoruv aqlarına köre merkeziy mezarı buluna edi. Tedqiqçiler mezarında körgeninden şaşıp qaldılar. Er yerde diniy savutnıñ parlanğan kesekleri ve adam kemikleri atılğan ediler. Alimler añlay ediler ki, çeşit vaqıtlarda obalarğa skit qırsızları ve zemaneviy hıyanetler kele ediler. Bu sebepten qıymetli tapıluvğa ümüt bile etmey ediler. İyünniñ yigirmi birisinde 1971 senede teren çuqurında ekisi Boris Mazalevskiy ve Yevgeniy Çernenko. Olar beraber otura ediler, diqqatnen tabandan çamurğı cıyıştıra ediler ve apasızdan onıñ parmağını bir şey sançadı. O çamurnı cıyıştıra ve körgeninden ayrette qala, qaranlıqta parıldadı, altın! Saatnıñ aqrepleri eki buçuqnı körseteler. O kün deskitler tedqiqçilerge ve bütün dünyağa pektoralnı taqdim ettiler, amma ale daa onıñ bütün sırlarını açıp olamadılar. Endi aman-aman yarım asır İlvanıñ müellifiniñ adı bilgisiz qala. Özü Mazalevskiy ve alimlerniñ çoqusı bu yunan ustalarınıñ işi dep sayalar, em de Şimal Qara deñizlikniñ degil de, Yunanıstannıñ, belki de afinlerniñ ortasından. Amma ne içün afinalı ustası pektoralda afinalı degil de, aynı qırımlı gügümni tasvirlengen? Qırımda nasıl savutnı etkenini qaydan bile edi o? Öyle sualler alimlerniñ yañı ve yañı varzlarını teklif etmege mecbur eteler. Olarnıñ birisi İlvanı Şimal Qara deñizden yunan ustaları yaratqanını, ekincisi ise yunanlardan ögrengen skitler, onda şifrelengen daa büyük sırıdır. Художественную ценность пикторали увидит даже человек, который вообще не разбирается в искусстве. Piktoralnıñ bediiy qıymetini sanatnı añlamağan adam bile körer. Amma men diqqatnı onda qaldırmağa istemeyim. Sadece o ciddiy mistikalı, ezoterik şeydir. Bütün aletlerde manası bar. Alimler eminler, Pektoralda skitler tasavvür etkenini kibi dünyanıñ şekili şifrelengen, üç qat, üç dünya. Töpeli qat, biz oña yerli dünya deymiz. O quvançnıñ, çoğaltuvnıñ dünyası. Belki de o baarde Yañı yıl bayramına azırlanuvı, merkeziy saadı, çeçekler, quşlar, yani o ömür teregi ve onıñ üstünde quşlar. Kimse orta qatacaq vaqıtlarda skitlerniñ qullanğan şifalılı tamır ve otlardan balzamınıñ retsepti şifrelengenini saya. İlmiy taqımlarda munaqaşa yürsetilgen tek bir sanat, ayvanlarnıñ yırtıluvı. Kerçekten facia bir sanatı, yani ölüm dünyası, yaşayış, ölüm. Qadimiy tapılma öyle bir gizlidir ki, limlerniñ arasında olğan munaqaşalar endi er bir sanat içün yüreler. Endi umumen bütün pektoral aqqında. Birler onı Skitiyanıñ haritası kibi sayalar, onı añlamağa tek azizler ola bileler, yani çarlar, papazlar ve serdarlar. Başqaları ise skitli taqvimi kibi sayalar, onı kimse añlap olamay. İnci iş, gizli manası. Çeşit türlü yuqumlı tehnikalarnıñ taqımı ve eñ yüksek altınnıñ ayarı bu tapımnı, kerçekten de, qıymetleştireler. Pektoral üzgündir, öyle başqası olmaycaq, çünki bu aletlerni yapmaq içün şekil yoq, olar bu şekillerni parlay ediler. Dünyanıñ belli toplayıcılar bu şah eserni almaq istegen ediler, ğaliba, lâkin onıñ içün ihtimalsız para bermege kerek edi. Men bu işni qayerdedir 100 million dollarğa qadar qıymetini keser edim. Bu deli aqçalar, ve olarnı tek bu işniñ timsalligini, bu eserniñ mistikanı añlağan adam berer edi. Skitlik aqqında 100 million dollar fiyatnen ders kitabı, anen öyle piktoralnı adlandırmağa mümkün. Onen skitlerniñ ayatını tafsilâtnen oqumağa mümkün. Anda kerçekten de öyle başqa şeylerde olmağan etnografik tafsilâtları bar. Meselâ, skitlerniñ urbası ve içkini sağuvı. Ya da pek meraqlı ki, anda muayyen soylu ev ayvanları tasvirlengenler. O adiy eçkiler degil de, o tsigay soylu eçkilerdir. Bugün skif piktorali 20 asırnıñ eñ büyük arheologik tapımı kibi sayılmaqta. Onı Tutanhamonnıñ türbesinen bir sırağa qoyalar. Mazalevskiyge bu tapım taqdirnen bağışlanğan edi. Öz ayatını qurturmaq içün büyük ve manalı şeyni tapmağa kerek edi. 60 senelerniñ soñunda Boris Nikolayeviç milletçilikte qabaatlanğan edi ve er vaqıt KGBniñ nezaretinde buluna edi. Ömürdaq lagerge tüşe bile edi, amma Arheologiya institutınıñ ştabına oğradı ve er şey artıq kününen olğan apishaneli suv kibi şorbalarnıñ ve qalabalıq kameralarnıñ yerine 102 öz ekiyüzlü qazançını ve Kiyevde üç odalı evini alğan. Bu episi pektoral içün. Ukrain arheologikleriniñ özgün tapımı bütün dünyanıñ alimlerini meraqlandıra, yabancılar ise onı tek Kiyevde köre bileler. İlk sefer pektoralnı 1974 senede alıp ketkenler. O metropoliten müzeyi olğan edi. Aytqanını kibi, Brejnev yardımınen mesele çezile bile edi. Ve o vaqıt ta onı ilk sefer çetelde alıp ketkenler. Ondan soñ pektoralnı tiymey ediler, oşamağan süretini tek alıp kete ediler. O bizim müzeyli qararımız edi ve biz onı nazirlernen qabul ettik. Це як англійська корона, розумієте? І волею долі, вірніше, я думаю, милістю Господа, вона була послана Україні, і вона залишилась в Україні, хоча були всі шанси вивезти її. O Ukrainada qaldı. Onı qorumağa kerek. O bizim timsalimiz. Bizim içün o qıymetsizdir. Qalın mezarından tapımlar kibi, skitli pektoral Ukraina tarihiy qıymetli şeyler müzeyindedir ve endi yarım asır devamında mütehassıs tedqiqçilerniñ raatlıq bermey. Keçende ilmiy taqımlarda bu pektoral kerçekten de skitlerniñ mesacı olğanını fikiri peyda olğan.